coklat. Truk Pertamina. Light blue, biru muda. Keren. Red, merah. Dump truck. Dark blue, biru tua. Hammer Exavator. Grey, abu-abu. Bulldozer. Merah muda. Mobil damkar. Lihat teman-teman, dari arah yang berlawanan ada kereta api cepat yang melaju sangat kencang. Wajah. Hei, mengapa kamu mengambil jalurku? Maafkan aku sangat buru-buru, jadi aku tidak melihatnya. Lain kali kamu harus berhati-hati ya. Baik, sekarang kamu putar balik saja. Baik, kereta.